Tikilluaritsi, aningaasanik aqutseriaaseq Tupaarnarlu. Ullumi oqaluuserissavarput qanoq allakkat puuat atorlugit sipaartarnersugut. Siulliutissavarput immaqa pingaarnersaat, ilami aningaasatigut kiffaanngissuseqarnissaq anguniarlugu inuuneq erloqinarpallaassanngimmat pingaarpoq nuannisarnissaq. Qaammammut 1000 kroner sipaartarparput. Filmeriarusukkutta imaluunniit sikutoriaraangatta tassa oori taakku atortarpagut. Take away. Neriniartarfinnukarneq ajorpugut, kisianni assut take away-torneq nuannarivarput. Qaammammut 500 kroner ikisarparput allakkat puuanut. Siornatigut annertunerujussuusarnikuuvoq, kisianni maannakkut annikillisariaqarnikuuarput. Akissaqartitamik missingersuuteqarneq pingaaruteqarpoq. Halloween. Maani Canadami Halloween nalliuttorsiutigissallugu juullimiit annertunerungajapporluunniit. Nuannertaqaaq, qaammammut 50 kroner sipaartarparput mamakujuttunut atisanullu atugassat. Pisattat. Qaammatit tamaasa 500 kroner pisattanut sipaartarpagut. Siunissami annertunerutikkusukkaluarpara, kisianni maannakkumut ajunngilaq. Siunissami takorloorpara ininik pequsersuisartoq atussallugu. Iikkat qalipaatai aalajangernissaq aamma qullit sorliit atussallugit. Qilanaarnaq. Pinnersaatit. Qaammammut 300 kroner sipaartarparput. Tassa pinnersaatit shampoo, balsam, solcreme allallu. Atisat. Aamma una annertuallaanngilaq, 500 kroner qaammammut sipaartarparput. Annertunerutikkusukkaluarpara, kisianni aamma maannakkumut ajunngilaq. Amerlanertigut panikka atisartaartaramik nalunngisatta atornikuusaat, uangalu aamma atornikuinnarnik pisiortortarlunga. Uku allakkat puui takutilaarusuppakka. Iluaraakka plastikkit masatsikkaluarpatta ajorneq ajortut. Sivisoorujussuarmik atorsinnaasagut. Neriuppunga nunatsinni nassaarisinnaagissi. Aallartikkatta allakkat puui pappiliamik sanaat atortarnikuuakka, kisianni sukkasuumik aserortertaramik atortarunnaarpakka. Matup eqqaaniitittarpakka. Iluaraara puiunnginniassagakkit. Ullup ingerlanerani oorit atugassakka allakkat puui nassartarpakka. Ippassaq allakkat puui marluk bankimut isertippakka. Tassa juullimut sipaarneq qaammammut 500 kroner. Taavalu ilaqutariiusugut tallimat inuuissiortarnerat qaammammut sipaartarparput 700 kroner. Taava inuuissiortoqaraangat 1680 kroner tunissutissanut aamma kaffisortitsinermut pigisarparput. Aalajangerpunga kontomi sipaaginnarniarlugit annertunerummata taavalu qaqutigoornerusumik taakku oorit atortaratsigit. Takutilaarpara allakkat puui taavalu aningaasannguakkat ulluinnarni qanoq atortarnerikka. Neriuppunga iluaqutigissagassi. Siammarterusukkussiuk nuannaarutigissavara aamma eqqaamallugu Facebook-gruppeqarmat apeqqutissaqarussi tassani aperisinnaavusi. Ajunngikkisi, marlunngorpat tusass. Bye.